Сәлам дуслар, мин Алмаз һәм был башфак яңалыктарының икенче сыгарылышы. Иң мөһим яңалыктан башлап китәйек. Башкортостанда изге эшләр конкурсы башланды. Конкурска катнашырга теләүчеләр 17 августтан 17 сентябрьгә тиклем заявкалар калдырырга тиеш. Был эшкә 1 миллиард сум бүленде. Былтыр Башкортостандың 8 җәмәгать оешмаһы был конкурста катнашты. Уларга 8 миллион сум акча бирелде. Былтыр мин дә был конкурста катнашкайным. 10 әбигә юл аша сыгырга ярдәм иттем, 25 бесәйде агас башыннан төшердем, хатта 84 пенсионерга троллейбуста урын бирдем. Тырыштым, конкурста еңә алмадым. 21-нче буатта йомшак булырга ярамай, әзрәк катылыкты ла күрһәтергә кирәк. Әлдә балтамды килтереп сыгардым. Киләһе яңалык урмандан. Башкортостандың Караидел районында Рәсәй чемпионатының региональ этабында Лесоруб 2015 ярышы үтте. Ярыш программаһына агас йыгыу, бысҡы әҙерләү һәм башҡа күнегеүҙәр керде. Беренсе урынды Нефтекама ҡалаһының командаһы алды. Тик бынан да дәрәжәрәк һәм кәрәгерәк конкурс бар. Агас үҫтертеү конкурсы. Кем иң оҙон агас үҫтертә, шул еңеүсе булып сыға. Конкурстың еңеүсеһе 2036 йылда билдәләнәсәк. Без уны башфак яңалыктарының 700-нче сыгарылышында иғлан итәсәкбез. 22 август Салават Юлаев хоккей командаһының көйәрмәндәр көне. Ҡотлайбыҙ! Ул көндө Эльбрус Нигматуллин тағы ла беҙҙе үҙенең башҡорт батыр көсө менән аптыратты. Ул көйәрмәндәр менән тулы автобусты урынынан шылдырҙы. Кем белмәй, Эльбрус Нигматуллин ул... Нигматуллин за веревку протащил 30-тонную конструкцию. Это достижение стало для спортсмена рекордным, так как ранее никто в мире не сдвигал с места дом. Ранее Нигматуллин установил другой рекорд, когда приподнял на минуту 700-килограммового верблюда, который стоял на 200-килограммовой платформе. Челябинский силач является 4-кратным победителем турнира «Самый сильный человек России». Он также установил несколько достижений, занесенных в Книгу рекордов Гиннесса. Афарин, беҙ һеҙҙең менән ғорурланабыҙ. Ағай, әгәр дә һеҙ ошо видеоны ҡараһығыҙ икән, Бөрйәндә минең бесәнлектә 3 кәбән бесән тора. Техника яллап алып ҡайтыр өсөн күп бензин кәрәк. Һеҙҙең өсөн был пустяк инде ул. Бәлки һеҙ миңә ярҙам итерһегеҙ. Минән һеҙгә 3 литр һөт, 1 бот ит һәм 3 литр ҡаймаҡ. Лайктар ҡуйығыҙ, репосттар эшләгеҙ, комментариҙар ҡалдырығыҙ һәм иң мөһиме беҙҙең каналыбыҙға яҙылығыҙ. Ҡыҙыҡлы яңылыҡтарға тап булһағыҙ, миңә ебәрегеҙ.